Leej niam lub kua muag. Nyob rau ntau xyoo yav ntuj puag thaum ub, nyob rau ib lub zos tob tob siab, ces txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug ntawd nkawd sib sib hlub sib sib nyiam puag thaum muaj 14 xyoo 15 xyoo. Tus hluas nraug los yog tus leej txiv ces lub npe hu ua Meej no, ho tus leej niam los yog tus hluas nkauj no ces lub npe hu ua Dawb. Ces nkawd nyob koom ib lub zej lub zos ntawd ua ke, tab sis ib tug nyob qab zog ib tug nyob qaum zos. Meej tias Meej nyob hauv zos los yog nyob rau qaum zos. Ces nkawd kuj los sib tham tau peb plaub lub xyoo no, ces nkawd sib sib nyiam sib sib hlub kawg nkaus li. Yeej sib pab ntws ua noj ua haus, koj mus pab kuv ob peb hnub, kuv mus pab koj ua ob peb hnub, kom koj li los tas kuv li los tas, es mam li mus ua qav ua num yam tshiab lawm xwb. Ces nkawd mus ua liaj ua teb li no los txoj kev sib tham txoj kev sib hlub ces nkawd yeej muab tham txhij tham txhua hais tias yog ib hnub twg koj thiab kuv wb los nyob ua ke, ces yuav rau rau siab khwv kom wb muaj nyiaj kom wb lub neej xws luag thiab kom zoo txhaj luag, thiab wb yuav muaj tub muaj ki coob coob los mus npaj rau yav wb laus thiaj li tsis txom txom nyem, thaum yus ua tsis tau noj tsis tau haus lawm ces thiaj li tsis txom txom nyem. Ces nkawd thiaj sib tham los tau plaub tsib lub xyoos no, ces nkawd twb muaj hnub nyoog li 17 18 xyoo no kom nkawd loj loj tiav niam tiav txiv, paub paub khwv noj txawj txawj xav txawj txawj ua noj ua haus lawm. Ces nkawd mam li npaj txiv txim siab hais tias xyoo ntawd yog xyoo nkawd txiv txim siab los mus sib yuav los mus sib qaws ua neej ua ke nyob rau xyoo ntawd. Ces tom qab thaum nkawd sib yuav tau nkawd thiaj los mus rau rau siab los mus ua liaj ua teb los mus sib pab ua noj ua haus. Nkawd yeej npaj siab hais tias nkawd sib yuav tau lawm ces nkawd yuav muaj tub muaj ki kom coob coob li tsib rau leej tej no, kom nyob rau yav laus es nkawd thiaj tsis txom txom nyem thiaj muaj tej tub tej ki no los mus pab ua tau noj tau haus yug rau nkawd ob tug laus thiab. Tab sis nkawd sib yuav los tau ib ob lub xyoos no los ua cas pheej tsis txawj muaj me nyuam li. Ces nkawd yeej sib tham tias ua cas yog tim koj los yog tim kuv es ua cas wb pheej tsis muaj me nyuam li. Ces nkawd pheej tias tsis muaj los kav liam es rau rau siab khwv li no lwm hnub yeej yuav muaj xwb. Pom xwb no nyob ua niam txiv ua ke lawm ces yeej yuav tsum muaj xwb xwb li, yog hais tias thaum tsis muaj lawm tiag tiag no los txaus nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig li cas mam li ho mus nrhiav tshuaj thiab nrhiav neeb nrhiav yaig ua khov kho rau. Ces nkawd yeej nyob li no los tau muaj plaub tsib lub xyoos los yuav cas tsis muaj li. Ces cov phooj ywg uas sib yuav tom qab ces twb muaj tub muaj ki los yog muaj me tub me nyuam coob coob li ib ob leeg tej no khiav kev lam loj loj lawm. Ces nkawd pom luag tej me nyuam xwb ces nkawd mus txog ze ces nkawd yeej muab khawm nkaus puag thiab coj los hais tias, Ob, thaum twg mam li muaj tej me tub me nyuam li lawv cov no lauj, ntshaw ntshaw coj los puag coj los hnia kawg coj los thab kawg li os. Ces yuav tsis muaj li luag es ntshaw ntshaw kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj li rov qab los mus sib tham thiab nkawd thiaj li los hais tias, ntshe yuav tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig thiab nrhiav tshuaj noj rau seb puas pab tau es puas muaj. Tsam dhau no ces ho laus lawm thiab ces ho tsis xav tu me nyuam lawm. Ces nkawd thiaj li mus nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb ua yaig rau thiab mus nrhiav tshuaj ntawm ib tug poj niam laus laus uas txawj txawj muab tshuaj rau sawv daws. Ces nkawd thiaj li mus hais rau tus niam tais no hais tias nkawd yuav mus fiv tus niam tais no li ob choj, es kom tus niam tais nrhiav tshuaj rau nkawd noj, yog tias nkawd muaj me nyuam hnub twg lawm no ces nkawd mam li nqa ob choj tuaj rau tus niam tais no. Ces tus niam tais los kuj hais tias tau kawg es mam li nrhiav tshuaj rau nkawd. Ces tau ob hnub tom qab xwb ces nkawd thiaj rov qab mus nqa no nqa tau ob pob tshuaj coj los ces tus niam tais kuj qhia qhia rau nkawd coj los ua noj. Ces tau tsis ntev li ib nyuag hli tom qab no ces nkawd kuj cia li ho txawm muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab lawm. Ces tus leej niam los yog Dawb no nws thiaj tias, Ub, zoo li kuv lub cev txawv txawv lawm ntshe zaum no wb muaj me nyuam lawm tiag lauj. Ces nkawd ob leeg mas yeej zoo siab kawg nkaus li, nkawd mas yeej tham luag ntxwb ntxhi thiab zoo siab tshaj plaws hais tias nkawd yuav muaj me tub me nyuam nrog luag puag nrog luag zov thiab. Ces los rau xyoo no ces nkawd kuj yug tau tus me nyuam no yog ib tug me nyuam tub zoo zoo nraug ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Ces nkawd yug tau nkawd tus tub no nkawd muab tis lub npe hu ua Tsim Nuj. Ces nkawd tus me tub no yog ib tug me tub zoo nraug ntxiag dawb paug xwb. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv mas yeej niaj hnub ev niaj hnub coj mus liaj mus teb mus ua liaj ua teb mus mus los los. Ces nkawd yeej hlub hlub kawg nkaus li, mus tom liaj tom teb ces nkawd yeej tuav rawv tes thiab tej thaum yeej ev rawv xwb. Ces yeej tsis pub ib tug ntsaum ib tug yoov qhov twg tom li na. Ces nkawd twb tu nkawd tus me nyuam no los twb loj muaj xya yim lub xyoo no, ces twb txawj txawj pab nkawd ua noj ua haus mus liaj mus teb lawm thiab. Tej qho nqa tau ces twb txib mus nqa tau ub tau no lawm. Ces lawv peb leeg no yeej mus liaj mus teb mus mus los los xwb, tab sis ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces tus leej txiv tseem mob mob heev, mus ua teb los txog pw hmo ntawd xwb ces Xyov yog mus ua liaj mus teb es mus tua nas tua noog noj es mus tshav mus raug qhov twg lawm los yog ua cas tsis paub ces los mob mob rau nram tsev. Pw qaug txaj lauj, kho kho li cas los tsis zoo, kho kho li cas los tsis zoo li ces tus leej txiv mob mob yuag yuag kawg nkaus li. Ces tus leej txiv hais rau tus leej niam tias, Me koj niam, ntshe kuv yuav tsis zoo li lawm, mloog kuv tus mob no xwb ces zoo li kuv lub zog poob lawm zuj zus thiab kuv txoj sia me lawm zuj zus xwb. Es ua li wb hais na, yog tias kuv ho dua lawm no los koj nyob es koj ua siab loj siab ntev tu wb tus me tub. Es ua li wb tau hais tseg puag thaum wb tseem yog hluas nkauj hluas nraug es koj tau cog lus rau kuv, kuv tau cog lus rau koj hais tias txawm koj ua ntej los kuv yuav tsis yuav tshiab, txawm kuv ua ntej los koj yuav tsis mus ua ib lub neej tshiab. Ces koj ua siab nyob ua siab tu wb tus me nyuam, wb tus me tub tsim nuj no kom loj loj es nws muaj nyab, ces nkawd mam li hlub koj xwb nawb, es tsis txhob mus ua dua ib lub neej tom ntej. Tsam kuv dua lawm ces koj coj nws mus ua ib lub neej tom ntej ces tus txiv tsis hlub wb tus me tub no ces nws yuav tu tu siab es koj kav tsij hlub nws, kav tsij nyob nrog nws xwb. Es koj mus tom ntej los xyov koj puas yuav muaj tau me nyuam rau luag lawm thiab ces tsis txhob mus ua ib lub neej tom ntej es mus ua ib lub neej tom ntej ces nyuaj nyuaj siab thiab luag yuav tsis hlub yus. Mus muab luag tej me tub me nyuam los ua yus me tub me nyuam xwb ces luag yuav tsis hlub yus, kav tsij hlub hlub wb tus me tub tsim nuj no xwb nawb mog. Es nws muaj nyab tuaj ces tub thiab nyab nkawd yeej yuav hlub koj, yeej yuav ua rau koj noj es txawm koj los laus los yeej muaj nkawd hlub koj lawm ces tsis txhob mus ua dua neej tom ntej nawb mog. Ces tus leej txiv los yeej plhws plhws me tub tsim nuj thiab hais lus rau nws hais tias, Me tub, wb yug tau muaj koj ib leeg tub xwb es ntshe kuv yuav tsis zoo es kuv hais li no rau koj ua tub nawb mog. Koj nyob ces koj kav tsij hlub hlub koj niam thiab koj niam neb rau rau siab mus ua noj ua haus. Es wb muaj koj ib leeg tub xwb ces kuv hais rau koj li no nawb. Koj mus xaiv nyab no ces xaiv tus kom zoo, kom siab loj siab ntev siab dav los hlub tau koj niam los hlub tau neb ob leeg, es thiaj li hlub tau koj niam thiab koj niam muaj koj tib leeg xwb, wb muaj koj ib leeg xwb ces hlub hlub koj kawg los kuv tus mob tsis tso kuv tseg li ces ntshe zaum no kuv yuav tso neb tseg. Es nco qab ntsoov mus xaiv kom tau tus nyab los hlub hlub koj niam thiab los hlub koj nawb mog. Ces tus me tub tsim nuj no los yeej quaj quaj tu tu siab kawg li lawm thiab, twb muaj li xya yim xyoo no ces twb txawj txawj tu siab txawj txawj hais lawm. Ces yeej quaj quaj hais tias yog tsis muaj leej txiv los yog tsis muaj nws txiv lawm, es leej twg yuav los mus nrhiav nqaij nrhiav ntses, nrhiav qav nrhiav nas rau nws noj. Es ntshe tshuav nws niam xwb ces ntshe nws yuav tsis muaj nqaij nrog luag noj lawm, nws quaj quaj kawg nkaus li. Ces tus leej txiv Meej no txawm mob mob tau ib ob hnub ces txawm xiam los yog tau tso nkawd ob niam tub tseg lauj. Ces tus leej niam los yeej quaj quaj kawg nkaus thiab nkawd ib niam tub no los yeej quaj quaj kawg nkaus li tsis pom qab yuav hais los twg. Ces dhau los ntawd nws yeej rau rau siab mus ua noj ua haus mus ua liaj ua teb txhawm rau qhov cawm nws tus me tub tsim nuj no kom loj tuaj. Ces nws yeej ua raws nws txoj kev cog lus uas nws yuav tsis mus nrhiav dua ib lub neej tom ntej, txawm muaj leej twg tuaj tham tuaj hais lus rau nws los nws yeej tias nws yuav tsis mus nrhiav lub neej tom ntej, es kom lawv txhob tuaj nrog nws tham txhob tuaj nrog nws hais lus es nkim lawv lub sij hawm xwb. Es nws yuav txiav txim siab hlub nws ib tug me tub no nkaus nkaus xwb es nws yuav tsis mus ib lub neej tom ntej lawm. Ces twb ntev los mus tau rau xya lub xyoos tom qab no, ces tus me tub tsim nuj no los loj tuaj nto hluas, tib tug zoo zoo nraug muaj muaj cag dawb paug li thiab. Ces leej niam thiaj hais rau tus tub hais tias, Me tub tsim nuj, koj twb loj nto txiv, koj loj tiav hluas lawm ces koj yuav mus nrhiav ib lub neej los yog yuav mus nrhiav ib tug nyab los hlub wb los ua noj rau koj niam, es koj niam laus laus koj niam laj laj mus ua noj ua haus thiab muaj tus los ntxiv los ntxhua koj nawb mog, es kav tsij mus xaiv seb puas tau ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg. Yog nyiam no los kuv mam li ho nta cuab nta yim rau koj, es kav tsij mus tham mus xaiv tus li koj txiv hais koj, mus xaiv tus kom siab loj siab dav siab ntev es los hlub tau kuv los hlub tau koj nawb me tub tsim nuj na. No ces me tub tsim nuj hais tias, Ua li ntawd los mas niam, yog koj twb ho kom kuv mus nrhiav ib tug los nyob es los ua rau koj noj koj haus los ua rau wb noj wb haus ces kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj leej twg tej tug uas lawv ho nyiam raug kuv thiab kuv ho nyiam raug lawv ces sib tham mus ntu puav es kom sib swm lawm no ces mam li yuav los nrog wb nyob es los ntxiv los ntxhua los ua noj kom koj thiaj tsis tau khwv khwv lawm thiab niam. Tus me tub tsim nuj thiaj li mus rau lub zos puag tim roob ces thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau tid lub npe ua Ntshiab Si no. Ib tug ntxhais tsis tshua loj siab heev tab sis zoo zoo nkauj thiab cev teeb tim qis taub tsawv zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Ces nws thiaj los hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv mus pom ib tug hluas nkauj nyob tid, kuv mus tham tham mas nws kuj zoo nkauj thiab hais lus zoo luag ntxhi xwb thiab, nquag nquag kawg nkaus li. Nqa dej txiav taws tej los yeej nquag nquag kawg nkaus li. Tham mus ntu puav ces ntshe kuv yuav tus ntawd los nrog wb nyob lawm xwb, saib los yeej zoo nkauj thiab yeej ntxim nyiam kawg. Es cia kuv tham mus ib ntus seb zoo li cas, yog tias ntxim haum siab los yog ntxim nws ho nyiam kuv tiag tiag no ces yog nws kam los nrog wb nyob ces kuv yuav nws los nrog wb nyob es los ua rau koj noj koj haus thiab es koj thiaj tsis khwv khwv lawm. Los yog hais tias kom peb ob peb leeg mus ua noj ua haus thiaj li ho tsis tshua sab sab tsis tshua khwv khwv heev lawm os. Ces leej niam thiaj tias koj tsij mus saib mus tham mas me tub, tsuas yog koj nyiam xwb ces mus saib mus tham thiab saib nws tus xeeb ceem seb siab puas ntev siab puas loj, puas yog ib tug neeg nquag na, saib zoo zoo tsam thaum yus mus txog ces luag lam nquag xwb. Es yus nyob yus ib qho ces mus txog luag lam nquag xwb tsis tau paub ces thaum los nrog yus nyob ces yus ho hais tsis tau lawm. Yuav tsum yog paub tias tus neeg no nquag tiag tiag lawm mas koj mam li yuav na. No ces tus tub Tsim Nuj no lawv tias ua li ntawd mas niam, mam li mus nug thiab mus saib zoo zoo es yog yeej nquag tiag tiag thiab zoo lawm los mam li ho yuav xwb os, yeej tsis tau yuav sai sai thiab. Ces me tub Tsim Nuj no lawv yeej rau rau siab los mus pab niam ua liaj ua teb ua noj ua haus, ob tug yeej mus mus los los ua noj ua haus mus mus los los tas li. Ces pheej mus tham tus hluas nkauj no tas li thiab ces tham tham tau ib nyuag ntu ntawd ces thiaj li txiav txim siab thiab hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv xav yuav koj mus nrog kuv nyob, ua li koj puas xav tias koj yuav kam ua lub neej nrog kuv thiab os Ntshiab Si? Ces Ntshiab Si hais tias, seb koj puas nyiam kuv tiag xwb, kuv twb tsis tau muaj leej twg li thiab ces yog koj nyiam kuv thiab koj hlub kuv tiag, koj txaus siab tias yuav yuav kuv mus nrog koj nyob los kuv yeej txaus siab ib yam nkaus thiab, tsuas yog koj tsis dag kuv xwb. Ces Tsim Nuj lawv tias kuv yeej nyiam koj tiag, kuv yeej xav yuav koj mus nrog kuv niam wb nyob. Es yog li ntawd ces yog koj kam thiab no ces kuv tos kom zoo sij hawm zoo caij zoo nyoog ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Ces Ntshiab Si los kuj hais tias ua li los tau kawg, kuv yeej txaus siab mus nrog koj nyob mus ua ib lub neej nrog koj. Ces dhau los ntawd xwb ces Tsim Nuj kuj los qhia rau Tsim Nuj niam hais tias, niam, kuv twb mus tham rau tus hluas nkauj ntawd los yog tus hluas nkauj Ntshiab Si no, nws yeej kam los nrog wb nyob los yuav kuv thiab no ces tej zaum kuv tos lub hli xiab xwb ces kuv yuav mus coj los nrog wb nyob lawm na. Es qhia koj ua niam li ntawd xwb. Ces leej niam los yeej zoo siab thiab hais rau leej tub hais tias, koj tsij mus yuav los, koj los twb muaj muaj hnub nyoog lawm thiab kuv los laus lawm thiab ces koj tsij mus yuav ib tug nyab los nrog koj nyob los nrog wb nyob es los ntxim los ntxhua koj me tub. Ces me tub Tsim Nuj thiaj tias ua li ntawd los mas tos hli xiab no ces kuv mus coj lawm xwb, es twb hais nws yeem yeem nws kam kam lawm ces txog lub sij hawm ces kuv mus coj los lawm xwb. Ces txog hli xiab ces me tub Tsim Nuj thiaj li mus coj tau tus nyab no los yog tias tus ntxhais Ntshiab Si no los nrog nkawd nyob los ua nws tus me poj niam nyob rau hauv tsev. Ces nkawd thiaj li mus ua tshoob ua kos tag ua noj ua haus rau niam tais yawm txiv tag ces nkawd thiaj rov qab los. Ces lawv peb leeg thiaj li sib pab mus ua liaj ua teb mus ua noj ua haus mus khwv noj khwv haus. Ces los tau li ob lub xyoos tom qab no xwb ces nkawd kuj yug tau ib tug me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ces Tsim Nuj thiab Ntshiab Si nkawd ib niam txiv no nkawd thiaj muab tis nkawd tus ntxhais no lub npe ua tus me ntxhais Nplaim Dej. Ces thaum no ces yeej hais rau niam pog hais tias kom niam pog nyob, niam pog yog tus laus lawm ces niam pog txhob mus ua teb lawm. Es txawm ev mus txog pem teb los tsis muaj tus zov tsis muaj tus saib ces niam pog nyob es nkawd mam li mus ua xwb, ua tej nyuag liaj tej nyuag teb qab vaj tsib taug xwb ces twb tsis deb deb heev. Ces cia niam pog los yog leej niam no nyob es zov tus me nyuam xwb es nkawd mam li mus ua liaj ua teb thiaj tsis sab sab rau leej niam. Vim leej niam ib leeg xwb ces nws twb muaj hnub nyoog twb laus lawm thiab ces tsis pub nws khwv khwv kom nyob zov me nyuam. No ces leej tub hais li no ces thiaj li tso tus me nyuam nyob nrog tus leej niam no zov. Ces tus leej niam pog no twb zov zov nkawd tus me ntxhais Nplaim Dej no ces twb ib xyoos ntau tus me nyuam tab tom txawj khiav kev lam, xav mus twg los yeej cia li mus tau li lawm, twb txawj txawj noj mov pub mov rau noj lawm xwb. Tab sis cov niag me nyuam thaum me no ces txhob txhob puab thiab yuav pub mov rau los tsuas yog tias mus txhom mus nyob qhov twg ces koj nqa mov mus pub qhov ntawd xwb. Ces txoj puab los tos nco twb muab tej ub tej no coj los kov lawm, tos nco twb mus kov tej nyuag lauj kaub tej nyuag tais diav tej no lawm thiab. Ces los rau ib hnub ntawd ces tus leej niam pog no nws kuj txawm mus ua hauj lwm rau ub rau no fab fo ces tsis nco qab ntsia tus me nyuam no. Ces tus me ntxhais Nplaim Dej los txhob txhob puab thiab khaws nkaus yam tso plhuav khaws nkaus yam tso plhuav xwb. Ces muaj ib lub txee ces tseem muaj ib lub lauj kaub mov nyob pem ces tus me ntxhais Nplaim Dej tseem mus qaug lub niag lauj kaub mov ntawd. Ces pheej tab pom lub niag lauj kaub ntawd nyob pem ces pheej pom niam pog mus daus mov pem los noj xwb. Ces ntshe nws tshaib plab es nws cia li khiav mus rau pem lub niag lauj kaub mov pem ces nws cia li mus ncav tes rub lub niag lauj kaub mov los. Ces lub niag txee ntawd los ho tsis siab siab thiab tab tom txij duav no xwb ces me nyuam yaus me me los tab tom ib nyuag ncav tes mus ces khawm nkaus lub niag lauj kaub rub los thiab lauj. Ces nyob rau lub lauj kaub mas tseem tshuav ib qho me mov uas cia rau nkawd noj su, twb tsis tau txog caij noj su ces tus me nyuam tshaib tshaib plab ces ntshe nws cia li mus qaub lawm. Ces thaum qaub kiag ces poob los mus no ces thiaj li los mus poob raug rau tus me nyuam lub taub hau hauv pliaj ces noog dub nciab ces tus me ntxhais Nplaim Dej no txawm quaj quaj kawg nkaus li, muab ev rau ub rau no los nws pheej tsis ntsia li ces quaj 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 ces tsaug zog lawm. Nyob rau yav yuav tsaus ntuj ntawd ces nkawd los pem teb los ces tus leej txiv tseem tias tus leej txiv mus yos tua noog me ntsis tua nas me ntsis tso mam lawv qab. Ces thaum tus leej niam los yog tus nyab los txog tsev no saib ua cas tus me nyuam pob kub o luaj li dub nciab rau ntawm sab hauv pliaj xwb ces tus leej niam uas nyab no thiaj li noog rau tus niam pog hais tias, yog ua li cas ho raug tus me nyuam no lub pob kub o loj npaum li no li dub nciab no xwb yog ua cas niam? Ces leej niam thiaj tias, nyab, twb yog puag ta tav su es kuv mus ntxuav tais diav tso es muab nws zaum ntawm lub tog ntawd tso kuv ntxuav tais diav tsuag tsuag mam li los mus rau mov pub rau me ntxhais Nplaim Dej noj no. Tab sis kuv tseem mus ntxuav tais diav lawm xwb ces ua cas me ntxhais Nplaim Dej twb ho mus qaub lub lauj kaub thaum twg ces cia li tib rub los los cas cia li poob los tsoo nws lub hauv pliaj xwb os. Es raug li no ces nws quaj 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 quaj, nws cia li tsaug zog lawm xwb ces nws qhuav sawv nyuag pliag no ces koj txawm los txog xwb os. Ces thaum no tus nyab los npau taws chim chim kawg nkaus li ces tsis nco qab xav tias hais li cas kom txhob tu siab es hais li ntawd xwb. Ces tus nyab tseem muab hais tshaj zog ces tus nyab txawm tias, twb kom nyob es saib tej me nyuam no no ne, ua cas es tsis saib me nyuam zoo zoo ces cia me nyuam mus qaub lauj kaub los tsoo li no thiab ces ib pliag tsoo taub hau tawg thiab yuav ua cas no? Ub, nej cov laus ko mas twb kom nyob saib me nyuam zoo zoo no cas tsis saib me nyuam zoo zoo li. Li ko ces nyob nkim mov xwb las, luag mus khwv npaum no kom nyob saib tej me nyuam no xwb, twb saib tsis tau lawm thiab ces kuj tsis tas nyob hauv tsev li los as. Ces tus nyab nkaus hlo tus me nyuam ces tus nyab txawm mus kiag rau hauv tsev lawm. Ces tus leej niam tu tu siab chim chim kawg, ces tus leej niam ua kua muag ntws si ces maj mam taug taug kev tuaj mus rau puag nram qab ke nram qab zog nrad lawm. Ces tus leej niam thiaj li mus zaum nram lub pob zeb nrad, mus zaum nyob nrad xav xav, ces tus leej niam tu tu siab quaj quaj kawg nkaus li. Hais tias ua cas yug tau ib leeg tub xwb es twb hais tias tau tej nyab no los tej nyab yuav hlub yus thiab, ua cas tos tsis nyoo ua tej nyuag qho me me yuam kev xwb los muab yus cem cuag li. Es ntshe yus tej tub no ces ntshe yuav yug tau los thiab tu tu tau tej tub loj no los ntshe tsis tau ib tug zoo nyab los mus hlub yus ces ntshe tsis tsim nyog ua neeg li lawm. Ces twb yuav tsaus ntuj ces tus leej txiv los yog tus tub thiaj los txog tsev ces los nrhiav cas tsis pom tus leej niam pog lawm. Ces los saib tus me nyuam no cas pob kub dub tag o tag li thiaj tias yog ua cas raug tus me nyuam li no. No ces tus nyab los yog tus leej niam no thiaj li qhia hais tias twb yog niam pog tsis saib ua lauj kaub poob los tsoo taub hau thiaj li doog tag ntsuab tag dub nciab li no los mas. Tej me nyuam txoj txoj puab ces yeej yuav rau tsoo me ntsis thiab los mas kuj tsis yog txhob txwm thiab tab sis mas nws tsis paub ces nws mus ncav lawm xwb los kav liam los mas. Es kuv niam mus qhov twg lawm? Xyov pom taug taug kev rau puag nram qab zog nrad lawm xwb as. Es puas yog koj cem kuv niam li cas kuv niam ho mus rau puag nrad lawm mas? Kuj tsis tau cem thiab na, kuv tsuas yog tias hab nyuag lo tias cas twb kom nyob tsev saib me nyuam nkaus xwb no es cas tsis saib zoo zoo thiab no kuv ces yws me ntsis li no ces kuv los hauv tsev cia li tsis pom kuv niam lawm xwb. Koj mus nrhiav nrad saib puas pom nyob nrad, ntshe nyob puag nram tej qab zog ntawm tej qab ke nram koj xwb. No ces tub Tsim Nuj thiaj li maj mam taug taug kev rau nrad ntsia ntsia no, cas pom leej niam zaum nram ib lub pob zeb ntsia rau puag tim kwj ha. Quaj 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 quaj, kev quaj kev xav rau nrad ces leej niam quaj quaj ces me tub Tsim Nuj thiaj mus txog. Ces thiaj rau leej niam tias ua cas koj quaj quaj tuaj ntawm no yog ua cas, puas yog nyab cem koj? Ces leej niam los yeej tsis pom qab hais lo twg li, yuav xav hais tias hais lub li no los tsam yog yus muab hais kom yus tus tub ho mus cem tus nyab thiab ces kav liam. Ces leej niam tias tsis yog, kuv xav tuaj ncig Nus Yaj ua si kuv lam tuaj zaum no xwb me tub. Tab sis me tub saib ces twb paub tias leej niam quaj quaj ntshe nws muaj kev tu siab los ntawm tus nyab los yog nws tus poj niam muab cem cem me ntsis ntshe tu siab lawm. Ces nws thiaj tias txhob quaj thiab txhob tu siab, txawm nyab ho tau hais lo puav hnyav koj los txhob tu siab, txawm tshuav kuv ua tub nyob no, txhob xav dab tsi ntau. Ces leej niam thiab tus tub Tsim Nuj no nkawd thiaj rov qab los mus rau puag pem tsev. Ces thaum los txog rau pem tsev ces thiaj los hais rau tus nyab hais tias kom rau me ntsis li ntawd xwb, twb tsis yog loj loj, kom tsis txhob hais li cas rau nkawd niam pog, vim tias muaj nws niam pog ib leeg xwb thiaj yog tus yuav saib xyuas tau, tseem raug loj raug me los tsis txhob yws tsis txhob hais dab tsi. Twb tsis yog hais tias txhob txwm tsis saib os, hauj lwm ntau ntau ces kov pem kov nrad, ces tos nco me nyuam cia li mus kov raug no xwb los kom txhob hais dab tsi. Ces tus nyab thiaj tias koj niam tuaj tuaj koj niam tog li, koj tsis paub tias raug tus me tub sab mus no kuv yuav ob nyuag lo xwb, tsis tsim nyog kuv niam yuav chim npaum ntawd na. Hais me me li no xwb yuav chim ib luaj li. Yog koj tuaj koj niam tog ntau xwb ces koj nrog koj niam ua neej xwb ces neb mam nyob neb kuv khiav mus xwb. Ces tus tub hais ntau los tseem yuav hais li ub li no rau tus tub, tseem yuav tsis nrog nkawd nyob yuav khiav rov qab mus xwb thiab ces tus leej tub los kuj tsis pom qab yuav hais li cas, yuav tias kav liam, es ua li no lawm los ua zoo saib lwm zaus thiaj li tsis muaj teeb meem thiaj li tsis pub raug li no. Es tej nyab lawv tsis nkag siab ces lawv tseem yuav los puav ntawd los ho thov txim thiab tsis txhob tu siab rau tus tub thiab rau tus nyab nkawd. Ces tus niam pog kuj nrog nkawd nyob los tau muaj peb plaub xyoos tom qab no ces yeej tu tu nkawd tej me nyuam loj tag thiab. Ces los muaj ib hnub ces tus niam mob mob ces tus niam thiaj hais rau tus leej tub uas Tsim Nuj no hais tias, Me tub Tsim Nuj, kuv los laus kuv muaj muaj mob ntshe kuv yuav tsis zoo lawm. Es txog lub caij lub nyoog kuv yuav rov qab mus nrhiav koj txiv, es qhia rau koj hais tias koj txiv wb tau cog lus tias wb yuav sib hlub es tsam ib tug dua ib tug los yuav nyob tswj tu tej tub tej ki. Ces yeej xav tu kom koj muaj ob peb leeg kwv ob peb leeg muam tab sis mas ho tu tsis muaj ces muaj koj tib leeg xwb ces kuv ua kab ua noog cawm koj puag thaum me me los txog thaum loj no. Es koj twb muaj nyab thiab muaj tub xeeb ntxwv ib ob leeg no lawm ces kuv zoo siab lawm. Yog tsis muaj kuv lawm no los nej sib sib hlub nawb mog. Ces leej niam los yog niam pog hais me ntsis li no rau nws xwb. Ces los tau ib nyuag hnub tom qab no ces tus leej niam mob hnyav zus hnyav zus ces tus leej niam cia li tso nkawd tseg nyob rau hnub ntawd lawm. Es zaj no tsuas muab piav los xaus li no xwb kom nej nco qab ntsoov hais tias leej niam lub dag lub zog, leej niam lub mis, leej niam tej roj tej ntshav, leej niam yug yus, es yug tau yus los ces kav tsij ua ib tug neeg zoo ib tug neeg tsim txiaj es mus nrhiav kom tau ib tug nyab kom zoo, ib tug poj niam kom zoo los hlub yus niam yus txiv, hlub yus niam, kom tsim nyog qhov yus niam tu yus, tsis mus npaj dua lub neej tshiab vim ntshai tsam coj yus mus ces tej txiv tshiab twb tsis hlub yus. Ces ntshe yus tu tu yus siab thiab tu tu leej niam siab ces thiaj ua siab nyob ua kab ua noog cawm yus loj xwb. Ces yuav tsum nco ntsoov nco tej niam tej txiv tej txiaj ntsig thaum me me. Es nej sawv daws mloog tag ces nco ntsoov hais tias yus tej me nyuam yus hlub npaum li cas, ces yus niam yus txiv hlub yus ib yam li ntawd. Es nco ntsoov hais tias yog yus tsis hlub lawv ces lawv tu tu siab ib yam li yus, yus tu thaum me me liab ntsa tsuas tuaj yus tus me nyuam ntawd es loj tuaj tsis hlub yus hais dab tsi los nws yuav nws siab thiab tau tej tub tej nyab los tsis hlub yus ces tu siab npaum li cas na. Zaj dab neeg niam lub kua muag tsuas muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Peb mam li sib cog saib nyob rau daim tom ntej, mam sib ntsib dua.